Selamat pagi, baru mulai, udah hujan. Tapi awannya yang depan terang. Semoga di depan tidak hujan. Untung udah pakai hitam-hitam, tapi cuma bawa sepatu satu nih. Kalau basah, besok nggak sepedaan. Gas lanjut lagi. Kena tanjakan Eden. Tiba-tiba turunan dan tanjakan. Ya bentar dulu. Ini nyasar, tapi oke. Matahari yang mulai nongol, udah nggak hujan. Ada burung. Kalau di Bali gini, lu nggak tahu treknya, ikutin aja. Tanah lot muncul-muncul. Ini tanah lot kan bener? Ini bukan tanah lot, ini apa ya? Pura apa gitu? Kirain tanah lot, ternyata bukan. Coba lihat di Google Map ini apa? Ternyata bukan tanah lot, mirip-mirip. Pura apa ya? Tapi jalanannya mentok ya? Jalanannya mentok. Kirain tanah lot, bos. Ternyata bukan, bos. Gue belum pernah ke tanah lot. Belum pernah. Belum pernah ke tanah lot, jadi sangkain tanah lot. Tapi keren juga sama. Yuk, foto-foto dulu lah. Kalian lihat view-nya. Ternyata ini di daerah hehe. Pantai menghening, cuman puranya nggak tahu apa, nanti lihat di mirip-mirip tanah lot. Oh, oke ya, nggak boleh, ada upacara soalnya. Jalannya rolling. Rolling marah, canggu.
sedang menuju pit stop pertama di 50. Belum pit stop nih bos. Nggak pakai pit stop. Udah di Sampai Road. Matahari mulai menunjukkan jati dirinya. Mana sih? Kelenteng di mancing sama ini. Laganya kena panas, ampun. Ayo. Udah jam 14 kilo lagi. Mengabdi Fondo. Udah. Nih cewek-cewek strong pengabdi Fondo. Udah kerapa apa pengabdi Fondo nggak tahu. Panas banget. Ini udah pada deket villa. Jadi tinggal balik masing-masing. Oke. Deh.